Tsis tias ib yam li ib tshoob no, nws yeej thaum pib nws yeej muaj ib daug ntxias nyab, nyab los nws yeej yog kam thiab. Ces zaum no yog koj tsis yuav no ces nkawd them koj ces thôi. Zaum no koj za zav lawm seb nkawd ho yuav ua li cas, nkawd yuav them li cas xwb, ces tas xwb. Zaum no mas yeej tom nkawd za, za seb nkawd za li cas xwb, tom nkawd. Tsam koj lub ntsej muag kom me ntsis thiab mog. Tsam tau lawm, tej paub tias peb yog tshoob no mog. Ntsia lawm, ntsia, neb da kuv muab neb da hauv lawm neb sib phim heev lawm. Koj saib tsis taus kuv yog, kuv yog, ev na. Yus twb yog nkawm mob yus siab, yus cem yus ntau tsis txhaum thiab yog tias yus. Kaus ces coob thiab. Nyab kuj saib tsis taus kuv yog nkawd tus phauj ces them npaum cas no tej txiv tag npaum no kuv ces nkawd sib yuav, nkawd sib tag npaum no na. Ceev li koj puas yuav los mas no na, dev na. Kuv tsis lam leej twg. Nws twb xam maj yuav nrauj koj cia. Yus yuav ntawm koj phauj koj xav cas xwb. Ib tug niam tsev nyob hauv tsev yus yeej tsis paub lawv tias lawv mus nram koj lawv ua zoo li cas lawv tham lawv li cas lawv lam los npog yus lub qe. Koj xam maj npau tsis niam hu, koj them kuv tau cawm cov niam ywm rau koj hu na. Yog koj yog kuv li na, kuv tsis no, koj paub los koj dev na. Ywm kom tas tuaj koj tsis ywm mas kuv tau no. Nyiaj tsis nyob ntawm koj no na. 65 no lauj. Ywm tsis ywm tau no, qhov 65 no peb cov kwv tij sawv daws tau na, yog tsis ywm na. Koj yog tus ne, koj yog kuv tug, peb teej kuv tug os, koj no tsis yog koj li os. 25 neb ua neb. Kuv tsis paub, kuv tsis yog koj paub, kuv tsis yog koj pom. Kuv tsis paub os, kuv tsis paub lawm, kuv tsuas paub kuv qhov xwb na. Koj tsis tas mas koj tsis yog koj ntxias no tab sis mas cas koj ho nyob tom nyab koj sib qhaib tos. Mas koj cov lus no mas koj hais peb tsis ntseeg. Ze peb caug thiab tau pov pob xwb. Neb saib tsis taus peb niam muam no thiab nej saib tsis taus peb niam tub. Koj xav tias tsis tau tau koj los koj dev mas. Mas hnub no nej sib nyiam dhau lawm no mas